Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Sesel in garanti omwen en meday bronz kot Zwe Commonwealth ki pe fer Lostrali. Se bokser Kelly Agnes ki'n kalifye semifinal son kategori ki otomatikman garanti li en meday bronz. Plis detay avek Vitana Gabriel. Se bokser Kelly Agnes ki'n garanti Sesel son premye meday dan sa 21enm Zwe Commonwealth. Agnes ki'n tonm bay dan kar final, ti ranport son konba plis 91 kilo kont en Kamerounen lo pwen, skor ti 4 lo 1, ki fer Kelly Agnes in kalifye semifinal sa kategori plis 91 kilo. La dan semifinal Vandredi, i pou fas kont Endyen Satish Kumar, en oponan ki i konn tre byen, parski i pa pour premye fwa ki zot rankontre kanmarad. An Zanvye, Kumar ti bat Agnes dan semifinal Indian Open International Boxing Championship ki ti fer New Delhi, Lenn. E sirman Vandredi, Agnes pe esey mazin vin revanz sa defet. Lo kote tenis de tab, Godfrey Sultan in apremidi perdi pour premye fwa dan konpetisyon senp pour bann garson dan group 6. Sultan i perdi 4 set lo 0 kont Morisyen Akilan Yogaraja, set skor 11-8, 11-5, 11-3 e 11-4. Par kont, bomaten Sultan ti bat en Pakistane Fahad Khawaja 4 set lo 1 dan son premye match senp, set skor 8-11, 13-11, 11-8, 11-9 e 11-8. Antretan, demen Christy Bristol pou an aksyon dan match senp e i pou osi partener akote Godfrey Sultan dan match mix doub. Dan badminton, Juliette Awan ti perdi son match senp kont Ganeyen Grace Atipaka 2 set lo 0, set skor 21-17 e 21-19. Par kont, Alison Camille, li, in ranport son match kont Kenyan Mercy Joseph par walkover, vedir ki i kalifye prosen round. Lo kote bann zonm, Steve Malcouzan i perdi 2-0 kont Morisyen Christopher Jean-Paul. Kevin Ghislain in osi perdi son match senp kont en Sri Lankais 2 set lo 0, set skor 21-7 e 21-10. Apre dan mix doub, Juliette Awan ek Steve Malcouzan i perdi 2 set lo 0 kont Jamaik, 21-11 e 21-17. E dan lot match mix doub, Kevin Ghislain ek Alison Camille ti perdi 2-0 kont bann Kanadyen, 21-16 e 21-10. Christopher Jerry ti siklis Seselwa pli o klase dan kont lamont endividyel ozordi. Byensir sa i dan bisiklet. Jerry termin lakours dan 59 minit 55.44 segonn pour li fini 44enm. Tandis ki Jeff Esparon, li, in fini 53enm dan 54 siklis. Esparon ti termin lakours dan 1 erdtan 11 minit 15.25 segonn. Lo kote atletik, Shari Dodin in etabli en nouvo personal best avek letan 21.38 segonn, sa ti dan eliminatwar 200 met, kot la i pou fini dan katriyenm pozisyon. Lot Seselwa, Leroy Henriette, li ti termin sizyenm parmi set konpetiter avek letan 21.97 segonn. E meyer atlet pour lannen pase, Dylan Sikobo, li pa ti konmans lakours. Par kont, dan naze, Samuel Rossi ti termin lakours 200 met medley endividyel dan wityenm pozisyon avek letan 2 minit 21.10 segonn. Antretan, dan 400 met naz lib pour bann fiy, Therese Soucoupe pa ti reisi kalifye lot round, letan i ganny eliminen dan premye heat, kot i ti termin dan 4 minit 45.35 segonn pour fini katriyenm parmi senk nazer. Mon kontinyen avek foutbol. Dabor, rezilta en match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Glacis ki'n fer viktwar 5-3 lo seleksyon anba 19 an. E bann aksyon lig dezyenm divizyon i kontinyen demen avek ankor de rankont, Stad Linite, 5h30, St John Bosco kont Tigers, sa pou swiv 7h30 avek match Pointe Larue, Bazar Brothers ki pou zwenn Victoria City. Nou lot size i dart, kot se Terence Alok ki sanpyon nasyonal konpetisyon senp ki ti fer resaman. Alok ti parmi 10 zwer ki ti pe bataye pour sa tit, enn pli mazer lo progranm Lasosyasyon Dart Sesel. E dan final, Alok ti zwe kont zenn zwer Nicole Esparon. An tou, 10 zwer ti partisip dan sa tournwa ki ti konmans zwe dan en sel group, kot la tou bann zwer ti zwe kont kanmarad. Apre sa, wit zwer avek meyer pozisyon ti kalifye staz kar final. Dan kar final, Jack Micock i elimin enn bann gran favori, Marc Popono, 3 lo 2. Colin Esparon, li, i bat Bernard Berlouis, 3-0. Terence Alok i elimin Kevin Fino, 3 lo 1, e Nicole Esparon, li, i fer viktwar 3-0 lo Ranga Shetty. Draw pour semifinal i met le de frer, Nicole e Colin Esparon, ansanm. La ti dominasyon pti frer Nicole ki ranporte 4 lo 1. Lot semifinal ti ant de veteran dan sa spor, Jack Meacock e Terence Allock. La se Allock ki ranporte 4 lo 2 pour boukte son plas dan final. Final ti zwe lo meyer nef match e ti pe ekspekte enn enteresan ant de zwer ki'n ranport plizyer tit senp antre zot oparavan. Me ti vitman evidan ki Nicole Esparon i tarde antre dan zwe, me lot kote, Allock li ti tre anform. Abilite pour fer bann gro skor ler ti neseser ti gard li byen lo kontrol, e la i vitman pran lavans 2 game lo 0 dan sa final. Ti ekspekte ki Nicole Esparon ti pou reazir apre tonm deryer, me sa pa ti leka. Plito sa lavantaz 2-0 ti donn Terence Allock plis konfyans e son kalite zwe ti kontinyen amelyore, sirtou ler i reste konsistan avek bann pwen par lao 60 ki ti permet li ale pour pran lavans 3 game lo 0. Ankor, ti napa tro gran sanzman dan kalite zwe Nicole Esparon, tro bokou fwa son pwen ti tro ba. Isi, Terence Allock i selebre pran lavans 4-0, i ti selman en game avek ranport sa final senp. Sete apre sa ki Nicole Esparon ti reazir e la i ti ale pour ranport katriyenm game pour anpes en defet anbarasan. Viktwar dan sa senkyenm game ti'n lev moral sa zabitan Takamaka, kot i ti reisi trouv son latous e konmans met son oponan anba presyon. La Nicole Esparon ti ranport prosen de game pour koste 3 lo 4. Wityenm game ti desiziv pour toulede, Esparon ti anvi egalize, me son oponan Allock ti konnen ki i pa ti pou kapab les sa arive. Ti kapab al nenport kote sa game, me ler ti reste Allock selman 17 pwen, i ti termin sa match, son premye dart i fini dan 1, son dezyenm dart i mank doub 8, me ti kapab aziste e reisi sa lo son trwazyenm dart ki les li selebre fini sanpyon nasyonal konpetisyon senp. Ti ekspekte 5-0 mwan. Selman malerezman i pa'n arive. In pran sa de game, selman mon'n catch up la. Mon'n build up moral lo mwan menm. Ek ed mon bann siporter konmsi ki'n vin siport mwan. Mon ankouraze prezan fer mon kapab fer li. Premyerman, mon pou felisit Terence. En bon game, pran lavans ase konfortab, 4-0. Me apre mon'n retourn en pe dan zwe. Mon reisi fer 4-3, me selman mon problenm se finisyon ki'n let mwan en pe down, ki mon'n al les sa kat game ale, mon'n perdi de finisyon, mon ti kapab fer 2 lo 1. Mon'n manke, in reisi fer li, in fer 4-0. E mon pa santi li en pe dezapwentman akoz kot mon sorti, mon ariv ek li a distans. En pe satisfe. Se Colin Esparon ki ti fini trwazyenm apre son viktwar lo Jack Meacock dan match klasman ant le de semifinalis perdan. Lasosyasyon Dart ti osi prezant lakoup pour sanpyon lig doub, la se Paul Vidot e Terence Allock ki ti fini premye devan duo Ranga Shetty, Jack Meacock, tandis ki Bernard Berlouis e Nicole Esparon ti fini trwazyenm. Mon pou kontinyen avek atletik, kote in konfirmen ki sa lannen pou annan antou 54 levennman pour bann atlet segonder e pos-segonder dan sanpyona atletik bann lekol ki pou fer Dimans le 17 Zen. Zisteman, ozordi, in annan eliminatwar pour swazir bann finalis dan sa bann kategori, sa ti dan eliminatwar ki ti fer Stad Popiler. Ti toudmenm en lazournen afekte par move tan. Premye sesyon eliminatwar pour 42yenm edisyon sanpyona atletik in fer ozordi, sa i pour bann lekol segonder e pos-segonder. Antou, 11 lekol segonder in pran par dan sa heats, sa i osi enkli nouvo lekol Perseverance. E lo kote pos-segonder, i annan 10 lekol. E avek mwan ozordi, i annan Msye Norbert Doglé, ki enn manm organizater sa 42yenm sanpyona. En pti pe ki mannyer ozordi ou vwar latmosfer, letan ki nou konnen, letan i en pe nyaze avek lapli e landrwa osi en pti pe glise? Wi, parey ou war bomaten, nou letan i en pti pe lour. Me selman nou, konman organizater, nou toultan pare. Byen bomaten, nou bann dimoun, nou vin an plas pour nou kapab konmans sa eliminasyon. Mon priye ki letan i dan lazournen, i a kapab sanz en pti pe akoz bann marmay, zot pare pour zot kapab perform bomaten. Bann atlet ti bezwen pran par dan 54 levennman, ki lo track ensi ki lo laplenn. E la, tout an prenan kont sa bann atlet ki setaki annan abilite diferan, ti pou bezwen fer performans. Performans ki pou permet zot kalifye pour gran final le 17 Zen. Parey bomaten nou'n konmans 1500 met e nou'n al lo 100 met. E bann zanfan zot in kapab fer o mye posib ki zot pe fer zot performans. Me parey ou vwar, ou pe vwar nou mat high jump i ankor still kouver, akoz letan pa permet nou, akoz i en pe glise. E shot put nou fek konmanse, e nou pe konmans en pti pe dan long jump la. E lazournen i ankor en pti pe zenn, me selman dan lazournen nou a regarde ki mannyer nou kapab ale. E si i arive parey nou vwar kondisyon letan ki pa vreman dan faver, i kontinyelman ouswa i vin pli worse to worse, ki pou arive la? Bon, nou pou zwenn apre sa lazournen ozordi, byen konman i ete. Me selman nou, si letan i sanze, nou pa ganny bon letan, otomatikman nou pa pou kapab konmans sa bann field event. E nou ava vwar, vi ki demen nou pe fer kategori primer, petet nou a kapab apel bann lekol pour zot kapab fer bann levennman ki pa kapab fer ozordi. Me selman nou pou fer bann aktivite. Si pa fer ozordi, me demen nou a regarde, nou a ganny bon letan, nou a kapab fer li. E zisteman, pour ki sa sesyon eliminatwar i pas byen, apard bann atlet, in osi annan tout en mobilizasyon bann zofisye. Lefet ki atletik i deservi en gran kantite zofisye. E se la ki in osi fer resorti ki avek sa kondisyon letan, in war ki tou bann atlet ki'n desann in vin sey zot mye pour en meyer performans. Ou kapab konpran avek sa lorganizasyon ki nou'n organize pour tou sa zanfan vin isi, desann bomaten pour retourn avek zot. I tout en seri lorganizasyon, me mon krwar, mon pe priy Bondye ki lazournen pou sanze, e bann manrmay a compete e a fer zot mye posib zot kapab al dan final. Bon, Minister Ledikasyon, nou, a tou tan, nou servi nou bann zofisye, bann ansenyan ledikasyon fizik ki dan lekol, e osi nou annan serten zofisye ki sorti avek Federasyon Atletik. Nou met lanmen ansanm pour nou kapab fer en bon konpetisyon, pour nou kapab swazir bann meyer bann etidyan. E parey mon dir, nou bann ansenyan ledikasyon fizik e bann lezot zofisye federasyon, zot fer en tre bon travay ki mon krwar nou devret tir sapo avek zot pour zot kapab kontinyen ede pour zot kapab fer en bon konpetisyon. Demen, sesyon eliminatwar pou fer pour bann lekol primer lo Mahé, kanta pour Praslin, La Digue pou fer le 20 lo laplenn La Digue. Ebyen, sa ti bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.